Alkohol i freestyle, pa ništa na svijetu nije nemoguće, ali mislim da je bolje ako se pije tek poslije freestyla. Pa čisto iz razloga što jezik počne da se petlja i ne možeš da razmišljaš kao trijezna glava. Poslije, ne prije. Definitivno, barem ja. Možda, piju dvije prije ako čovjek ima kakvu tremu, ako se treba malo opustiti ili nešto, ali ja ne bih preporučio s obzirom da treba biti bistar za uhvatiti taj trenutak i uhvatiti šta protivnik govori o tebi, tako da ne znam, meni je koncentracija na nivou bez alkohola, tako da Ako je umeren. Ne smije da se preteruje tu. Može dosta da se pogreši. Sve kažem, u granicama, mada alkohol je dosta po sebi specifičan, jer jezik se sapliči, šta znam, donekle, za tu neku inspiraciju, opuštanje, šta znam, možda popiti koje je pivo, ali slabo kad završi na kojem pivu. Nikako. Prošle godine smo imali situaciju tako da nije lijepo. Pa iskreno ljudi, poznajete sebe valjda najbolje, koliko možete da popijete, znate da vam je zlatna granica, tako reći, tako da rizikujte, ali nemojte previše, jer kad prekoračite onda teško da ćete doći igdje. Moj savjet ipak, don't drink and battle, bolje je trijezne glavi svakako. Don't drink and battle. Never. Don't drink and battle, man.